Кинини киһи быһыытынан ордук үчүгэйдик билбитим уонна поэт быһыытын. Онон кини тоҕуһан саһыар кэлбэтэхпинэ миэхэ хайдах даҕаны табыллыах курдук. Төһө даҕаны ыарахаттардаан иһин хайаан даҕаны мен барыахтаах. 100 сааһыгар тиийэр Дмитрий Федосеевич Наумов эппитин курдук миэхэ аны 10 сыл олорор аҕа уһаннаах киһиэхэ проблемалардаах буолуох курдук. Ол быһыытынан дьыбы тоҕуһуонугар кэллэхпинэ хатанар диэн кэлбитим. Билиҥҥи ыччат үөрэтэн даҕаны, бэйэлэрэ ааҕан даҕаны Бүөтүр Николаевич Тобуруокабы саха оҕолоро син билбэхтэһэллэр эбит. Билэллэр, сөбүлүүллэр эбит. Тоҕо диэтэххэ кинилэр тустарынан, кинилэр олохторун, кинилэр өйдөрүн-санааларын, кинилэр дууһаларын арыйан суруйдаҕыт. Мэниктииллэрин даҕаны, үөрэллэрин-көтөллөрүн да. Онон оҕоҥ ылынар. Вот. Ол гынан баран аныгы ыччат оҕо иһин биир ордук ылына туруоҕа буолан баран ханнык баҕарар суруйааччы поэт айымньытын толору өйдүүргэ ылынарга кини олоҕун киһи быһыытынан хайдаҕын, быһыытын-таһаатын хайдах тутта сылдьыбытын иһин билиэр өйдүөр наада. Ону билэр дьон бу тыыннаахтар биһиги кырдьаҕастар хааллыбыт. Ол иһин ити аныгы ыччаттарга, оҕолорго холобура Бүөтүр Николаевич Тобуруокабы аҥаардас поэт эрэ быһыытынан буолбакка, киһи быһыытынан хайдах этэй диэн биһиги тарҕатыах, билиһиннэриэх тустаах. Ол иэспит бу. Ол иһин дьэ бу таарыйа кини туһунан кэпсии-ипсии, тугу ыйыппыт ыйыттахтарына онно хардаран ол кини олоҕун киһи быһыытынан хайдаҕын билиһиннэрэ сылдьар. Мин урут кини туһунан суруйбутум уонна баран бу бириэмэ көҥүллээтэҕинэ айбыт таҥара диэн баар буоллаҕына кини миигин үйэбин уһаттаҕына кини туһунан син улахан ахтыыны оҥоруом диэхиним. Ахтыы сэһэннэри суруйабын улахан суруйааччылар тустарынан онно биир улахан ахтыы сэһэн ол Бүөтүргэ ананыа. Мин курдук Бүөтүр Ньукулаайабыһы билбит, көрбүт кинини улуу поэт аҕа табаарыс быһыытынан күөн тутта сылдьыбыт киһи билигин кырдьаҕас киһи аҕыйаабыта бул. Онон онтуйбун туох билэрбин мен хааллардахпына то. Билбит киһи быһыытынан ханнык хаачыстыбаларын саамай бэлиэтэнэ диэн этэй киһи быһыытынан? Кини хаачыстыбалара диэн ити званиятыгар сытар. Народнай поэт. Народнай киһи этэ. Киһи быһыытынан эмиэ поэт эрэ буолбатах, народнай киһи. Норуот киһитэ. Ол курдук норуот хайдах үчүгэй хаачыстыбалардааҕый даҕаны, киниэхэ ол хаачыстыбалар толору бааллар этэ. Үөрүү-көтүү, аламаҕай буолуу, көнө майгы, чиэһинэй быһыы барыта киниэхэ баар. Уонна билиэн-көрүөн баҕа туох да сүрдээх киниэхэ элбэҕэ. Олус элбэҕи аахпыт, билбит, көрбүт киһи. Айылҕаны наһаа таптыыра. Булду, аһы эмиэ. Вот, онон ол чыычаахтары, сибэккилэри, эҥиннэри барытын үөрэппит киһи. Биолог да быһыытынан. Көннөрү киһи любознательнай киһи да Эмэн титэбис бу эһигини биһиги эмиэ биир дойдулаахтарын кэлбикитигэр наһаа үөрэбит, эһиэхэ эмиэ сүгүрүйэбит, махтанабыт, ытыктыыбыт. Ону бу биир дойдулаахтаргар тугу этиэҥ этэй? Биир дойдулаахтарым оттон бу улуус дьонноро улуустарын инники күөҥҥэ таһаарыахтарын наада. Экономическай сайдыытын уонна культурнай сайдыытын үөрэх-билии өттүн спорка, физкультураҕа урутку Үөһээ Бүлүү бас Манчаары бирииһин үс сөҥүн субуруччу ылан тураллар Саха сиригэр былыр. Вот билигин Манчаары бирииһигэр бэһис алтыс да миэстэҕэ киирбэттэр быһыы. Онон холобура ити спорка эрэ аҥардас спордулла. Вот. Онон бары өттүнэн сайдыахтарын наада, үчүгэйдик олоруохтарын наада, олохторун оҥостуох. Уонна киһилии майгыны сайыннарыахтарын наада. Билиигэ-көрүүгэ ыччаттарын иитиэхтэрин наада. Баһыыба. Суруйааччыгыт, бу суруйааччылар бөҕө биһиттэр суруй биир дойдулаахтар бу суруйааччылар бөҕө кэллилэр. Бу хайдах суруйааччы хантан туох айдарыылаах киһи маннык суруйааччы буоларый? Суруйааччы диэн туох ис дууһалаах, хайдах киһи буоларый уопсайына? Мин мээнэ ханнык баҕарар идэ утумнааһын диэн буолуохтаах. Мин буола алҕаска Бүөтүр Николаевич таайа Баҕай Кустуктуров хоһоон суруйан биллэр поэт буолан иһэрэн армия баран өлбүтэ. Кини Орҕос куоратын арыйбыта. Онно мин ийэм аҥаар ытыа да суох буоллар бастакы остуора этэ. Оскуолаһыгар олорбута. Оттон Кустуктуров буоллаҕына Бүөтүр Николаевич таайа ону бастакы эбийиэккэ этэ. Оттон ол оччотооҕу ийэм төһө даҕаны биир ытыа суох буоллар оттон кини хараҕын өттүн сөбүлэппит буоллаҕа. Онон мин алҕаска да буоллар айыллан хаалбыппын. Онон мин ити Бүөтүр Николаевич таайа таайтан айыллыбыт буоламмын Бүөтүр Николаевич миэнэ таайым. Онон мин уонна ол кинилэргэ утумнааммын ол биллибэт-көстүбэт да буолларбын син суруйааччы буола сылдьабын. Уонна оттон ол эмиэ утумнаан мин кыыһым бэйэбинээҕэр оччугуйа отучча төгүл өссө кыыһым диэммин киһиргэтэн эппэппин үс да төгүл ордук мииннээҕэр суруйар буолан мин уоскуйа уоскуйа сылдьабын. Ити тугу оттон бу Бүөтүр Ньукулаастан бу биир бэлиэ кэмигэр кэлэ сылдьарым диэн миэхэ сааһырбыт киһиэхэ эттэн ортолоох киһиэхэ бу миэхэ дьолум. Уотааччы бу дойдубар кэлэн барарым. Онтон бу Бүөтүр Николаевич Тобуруокап Тобуруокабы кытта хайдах алтыспыккытый? Хайдах чугастык билэҕиний? Мин кинини Оҕо сыттахпына олох биэстэ алталаах эбитим буолуо. Ону ити Орҕос куоратыгар биир өттүгэр кыра дьиэ баар этэ нууччалыы, онно аҥаара баанньык этэ, аҥаары ыаллар олорор этэ. Онно ыла Барасилов туга баар этэ, Барасилов хааската. Мин оччоттон туох эбиппин ити суруйааччы да быһыытынан Киһи сирэйин-хараҕын үчүгэйдик хаһан да ойуулаабатах киһибин. Ону Брасиловы көрө-көрөбүн, били кино оччоҕо юталлыы диэбит, ити тобуруокка, ити тобуруокка пиди ыйа турарбын өйдүүбүн. Ол биэстээх алталаах бэдик. Онтон кэнники дьол бу улааппытым кэннэ киһи улааппытым кэннэ онуһум бүтэбитим кэнниттэн үөһэ буолбут ити балай кустуктуура буолаҕын диэбиттэрэ, оттон бары кыстык поэттан Бүөтүр Николаевич тугу буоллаата таайа оннук. Онтон балана ой тугутаабын умнан кэстим. Уонна бу эһиги эмиэ ороһуттан төрүттээх биһи биир дойдулаах эмиэ эмиэ биллэр, таптыыр эмиэ хуруйаач. Уонна маннык дьойдоотум боппуруоспун. Кини поэзията уонна эһиги поэзияҕыт. Туох атыннааҕый уонна туох маннык майгыннары өрүттэрдээҕий? Мин мин ол киһи Бүөтүр Николаевич киһи тэҥнэспэт киһитэ. Кини диэ ураты, ураты мин улуу диэбэппин, улуукан диибин. Өссө нууччалыаттан иһи туспутугар дьиҥнээх гениальнай киһи буолар. Гениальнай киһи. Өскүтүн кини ити тугун атын омук кини сахалыы арай миһи курдук билэр эбитэ буоллар, мин хайыы-үйэ ол араас аан дойду бириэмийэтигэр барытыгар тиксибит буолуо. Ону саха тылын билээччи диэн аҕыйах буоллаҕа дии. Оннооҕор мин ити оонньуу көр курдук ити кыыһым хоһооннорун ааҕан бараммын сөҕөммүн этээччибин ээ. Ол мин кыыһым Нобелевскай да бириэмийэни биэриэхтэрэ бу сахалыы билэллэр эбитэ буоллар диэн. Оттон ону оҕустахха Бүөтүр Николаевич Тылов акыйаан буоллаҕа дии. Литератураҕа оннук. Айымньылар хайдах бурдук баар буолалларый, хайдах айыллалларый? Это араастаан айыллаллара булуоттан мин буоллаҕа улаҕайахта уһуйбуккаттан ити кэпсээннэри уһуйгэрдэхпинэ оннугу уһуйуохтаахпын диэн баран үксүн дьэ өр толкуйдаан ыанньытан баран суруйаахтыыр этим. Хоһооннорбун даҕаны эмиэ ол тууну суруйуохтаахпын диэн бараммын дьэ бэт өр толкуйдуйдан тахсааччы ону бу эмискэччи соҕус тахсар хоһооннор миэхэ аҕыйахтар этэ. Аҕыйах буолааччы. Тыл игин көннөрүү деңин диэн баар буолар. Оо, миэхэ дьэ, дьэ миэхэ үрдээх элбэх тоҕо мин маҥнайгы суруйбут хоһооннорум кэпсээннэрим ити ити ол эттиккэ-ахтыска билигин хоруйар оҕолор киэннэрин курдук киһи кыбыстыах курдук буолар. Онто ити кэнники ол биллэн турар кэнники даҕаны уһуйда маҥнай уһуйбутум наам өттө ону уонна көннөрөммүн ол онто ити сүрэҕэ сүрэҕэ уох киһибин ол мин эһэм куодьарыктарынан олох сүрэҕэ уох киһи ону баппыппын быһыылаах инньэ гынаммын ол ити кэпсээни буон иһэммин ол устартан уонна устарта сүрэҕэ дьээммин ити хоһооҥҥо кыһан хаалбытым аны ол хоһооҥҥо да улаханнык үөтүлээбэтим чэ хата ол ини ол иһин суруйааччы аатын сүктэҕим уонна кыыһым да баар онон иһин хакам литературатыгар араспаанньам иһин хаалыы буолла айымньы айымньы хаалбатаҕына Үөтэлээбэтим диэн ити сэмэй сэмэйдээҥит эттигит быһыылаах. Биир дойдулаахтаргар тугу баҕаһынааҕын этиэҥ Оттон биир дойдулаахтарым диэн биир дойдум диэн туох да ураты буолла. Мин Амматыйбыт киһибин, ол Аммаҕа Дүпсүн кыыһын, Уолдан кыыһын, Угурунум кыыһы маан онно кыым күлүһү дьаммын ону бэйэм сүктэн тахсыбытым ол Аммаҕа. Уонна ол хауанна көһөммүн онно Аммаҕа олордум бу кыдьан бараммын сааран бараммын пенсияҕа тахсан онно уолум дьиэ туппутугар онно ити кыһын саас күһүн сайын онно айылыбын оттон кыһынын уот оттор төһөрөҕө дьээммин куораттааҕы дьиэбэр киирэбин. Онтон ороһуга эмиэ тэрээһиннэр буолтарын улахан тэрээһин буола эһи кэлэ сылдьааччыгыт мин билэбин. Аны бу дойдугутугар билин кэлэн туран туох санаалаах оноолоох тураҕытын настроениеҕа? Оттон мин мин дьэ ураты ураты бу бу таҥара оҥостубут таайым биир дьэ бу эбиэтэргэ сүүс сааһыгар тиийбэтим чуоккай ол миин сүрэҕим сүгэрдэммит быарым быаҕас диэбиттэрэ ыраатта онон бу биир хаамай бу 90 сааһыгар кэлбитим диэн бу бындьолум уонна бу биллэн турар биир эрэ дойдулаахха уота хаха киһитэ барыта оруо манна ити хаҥыралларын курдук хаамай таптыыр поэттара буоллаҕа хаамай таптыыр суруйааччылара аны бары өттүнэн били дэгиттэ диэн кини курдук сатирик кини курдук лирик куо кини курдук сатирик куо кини курдук юморист суо аны ити түүҥҥү иҥин кыыһын аахтахха дьэ прозатын да пьесатын да дьэ эргиччи оттон улуу киһи ол иһин мин улуу диэппин улуукан диибин улуукан.